me apliqué la base y todo eso, entonces ahora voy a empezar por las cejas. Voy a agarrar una sombra color marrón y un pincel angular y me voy a delinear y a definir muy bien las cejas, tapando todos los huequitos que haya. Las voy a dejar bien rellenitas. Ahora en todo el párpado móvil voy a aplicar una sombra en crema. Esta es la MAC Paint Pot en Constructivist. Y agarro un pincel de sombra así finito y lo aplico por todo el párpado móvil. Este Paint Pot es divino, divino, divino. Aparte las sombras se fijan súper bien cuando te lo aplicas, es fantástico. Y ahora con una sombra negra y otro pincel de sombra, aplícatela por todo, esto sí, solamente en el párpado móvil. Aplícala a toquecitos para que se fije muy bien. Y ahora con un pincel difuminador, voy a difuminar bien esa sombra negra. Ahora con una sombra color cobre como esta y el mismo pincel difuminador, aplícala justo en el pliegue, como para seguir difuminando más esa sombra negra. Y ahora con un pincel difuminador limpio, difumina bien esa sombra cobre, para que no quede dura, y se haga un buen degradé entre el cobre hacia el negro. Aplica un poco de sombra negra debajo del ojo, pero no toques el lagrimal. Con un pincel que termine en punta, así como este, y una sombra color champán, aplícala en el lagrimal para iluminar bien esa zona. Y ahora con tu delineador en gel negro y un pincel angular, delinea las pestañas arriba por fuera y delinea un poquito acá abajo también. Delinea y define muy muy bien el lagrimal del ojo. Delineate la línea del agua con un lápiz negro. Rízate las pestañas, aplícate varias capas de rímel en las pestañas de arriba y en las pestañas de abajo. Yo me voy a aplicar por lo menos 5 arriba y 2 abajo. Y ahora aplícate unas lindas pestañas postizas. Ahora corrígete las ojeras. Voy a usar el Wake Me Up de Rimmel London. Este es en color Classic Beige. Difumínalo súper bien. Me queda más fácil con el pincel. Y ahora voy a sellar el maquillaje con polvos sueltos. Aplico muy poquito por toda la cara, simplemente para sellar. Aplico rubor rosado en las mejillas. Con la misma sombra champagne y un pincel difuminador que esté limpio, voy a iluminar un poquito los pómulos. En los labios aplico un brillo color durazno. Este es Revlon Color Burst en Bellini. Y bueno chicas, el look final es este. Espero que les haya gustado y acuérdense de darme un me gusta en el video, de suscribirse a mi canal y darme otro like en la página de Facebook. Les mando un beso enorme y gracias por verme. Chao, chao.